қара, көздеріңде қапқара, күлімсіремен де бір қара. Бүгінгі кешке жиылған, Алланың аппақсыйы бұйырған, шеттеріңнен ақылды, шеттеріңнен мейірбан, бәйтеректің бұтақтары, алтынның ұнтақтары, той десе ашылып, шашылып қалатын нағыз қазақтың ұрпақтары. Ассалаумағалейкум, ағайындар! Ағайын, бүгін енді баршаңызға да белгілі, осы мөлдірдей қыздарыңызды қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, барша ағайының алдында батасын беріп, қазақтың салт-дәстүрі бойынша ұзату тойын жасап жатқан жайымыз бар. Ендеше бүгінгі той жасап барша ағайының басын қосып жатқан Ақылхан әкемізге бір дуғол шабала құрып қойыңыздар, той той қаласын. Ақылхан әкеміз қайда, бір қолыңызды көтеріп қойыңыз, халыққа қарай бәрекелді. Шабала құрып қойыңыздар, ардақты ағайын, әкеміздің той құтты болсын. Айналайын қарағым, алтыным аяй, ақ жүзіңді көргенде балқыдым аяй. Көрмегелі Кубайдың жүзі болдай ай, есен аман жүрмісің жарқыным аяй. Бипола, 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 и тартшы құрбым бір күйлай. Бипола, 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 и тартшы құрбым бір күйлай. Ай, бәрекелді, міне азамат! Күлімдеп жатқан көлден, көкорай шалған белден, құбыла соққан желден, айналайын. Тілегін тәңір берген, қасиет қонған елден, ел үшін туған елден, айналайын. Құрметтеріңізге астанамыздың ең жас бишілері, арнау би ансамблі, әдемі биін тарту еткелтір, шапала құрайық, ортаға шақырайық, өнерін тамашалайық. Арнау би ансамблі. Мынау қадірлі қымбатты ағайын, бүгінгі той басталғаннан бері сіздерге қызмет қылып жатқан жігіттерді таныстырып өтсем деп жатырмын. Бойымыздан табылып жатса намыс қыран, жапалақтың құдіреті қалыс құдан, бүгінгі кеш асабамен әншілдарды алдарыңда бір-бірлеп таныстырам, таппайтын мұндай кезде көмейтінім, барма халқым өнерімді елейтұғын. Семейдің серісі Аманжол сіздерді ән мен жырға бөлейтұғын деп әуелі әншіге дұғол, шапалақтарыңыз болсын ағайын. Бәрекелді, аса болып келгенден кейін өзінде таныстыру міндетім. Адам айтат, адам болатын жігітті, құшағынан танисың, банды болатын жігітті, пышағынан танисың, бизнесмен болатын жігітті, істерінен танисың, шылым шегетін жігітті, тістерінен танисың, мерген болатын жігітті, атысынан танисың, он бала табатын әйелді, жатсынан танисын дейді екен ардақты ағайын. Мен де танымай атқан шығарсыздар, жирасынан жықшықты, екі құлағы тықшықты, мына қара бала қайдан келіп қалды деп. Мен де өзім таныстырып өтейін ардақты ағайын. Мұхит Мералы бабамыздың 175 жылдығына арналған ақындар айтысының бас жүлдегері. Жұбан Молдағалиев жыр мүшайыры ақындар айтысының бас жүлдегері. Жыр поэзия номинациясының бас жүлдегері деген ешқандай атақтарға еленбеген Базар Бекболат деген асабаларыңыз. Дөң балам ағайын.